gogo ngenxa kaKristu ungathi uThixo uyala ngathi siyalikhunga ngenxa kaKristu wasalele lamazwi kusozuma yake mayisikelele ukufunda kwizwi likaThixo ingashunyelwa nje kulama kathi amen. Ithabathe ithuba libulise uBawuso Bhala administrator wesithini sasesitwana uBawupresident uMashumayeli ne-executive yakhe uMpresident ne-executive yakhe ulise uMongameli abefundisi umama uMongameli nabefundisikazi abashumayeli bonke izithile zasentshona umama nentombi nayo ukolwapha ingamkhanganyana ivumeleni ibolweni kusasa njegameni lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Amazwi endikhwelelwa sibonisane ngawo sizothandaza le ncwadi yabaseKorinte lesibini chapter 5 verse 20. Sizizigidile ke ngoko ngenxa kaKristu. Nikwena ukusho wena uyakude onganqamanga the fourth Sunday, we learned Valentin Paulus, Upostili. Ibhala ukuthandaza Thixo, ibhala noTimothy. Ibhala lencwadi uApostoli uPawulos ngexesha elalilimi ubomi bakhe. Injongo yokubhala kwakhe uPawulos nencwadi ayifuna ukuqinisekisa
ngothando labantu baseKorinte lokuzinikela kwabo. Xa ebhala uMpostoli Pawulos incwadi yabaseKorinte abokuqala nencwadi yesibini bayetsho ngexaxisa neengxaki nemibuzo kwibandla lamaKrestu eliseKorinte. Ephawule into yobana ukhona ungaboni ngasonye kubantu baseKorinte. uMpostoli Pawulos usebenzisa igama likaSathana ezichaza yena kunye nabazalwane bakhe. Sizizigidile ngeenkomo ngenxa kaKrestu. Uthi uPawulos uba uKrestu usisidalwa esitsha. Ndingazama ke ukhangele igama lesigidingi Pawulo nobana umququzeleli babe ukayixoxa ngesitshulu injoli ke ziyakhuthala xa wenza imisebenzi ekuhlaleni. Ndiyayilibala yona kunye into yobana yela ngalo unoxanduva lokwenza umsebenzi. Sizigidimi ke ngoko ngenxa kaKrestu. uPawulos uthetha la mazwi emveni kwethuba. Ewe besoloko yena eququzela esenza umsebenzi wokhonxa amaKrestu. Eziyinqa uMpostoli Pawulos ngalo msebenzi awenzayo. Njalo kunabantu bemthobela baseKorinte ngoba xa kuquzela usenza umsebenzi une-backup noba kubina uyazidla ngawo. Ingxaki abekuyo uMpostoli Pawulos yeba uthe segugukile abantu bacinga ngesono lakhe bemlanda yangamhla wayefika
umhlaba seyalopha atlesiya wahlakatezwa kuphana othi kungaziwayo uthini bathi abantu baseyalopha kabemkhangele bathi asibuyela lona ebethusisa amabandla na sizizigidile ngenxa kaKristu. uPawulosi yangethuba lobizwa kwakhe ngokuthi into ukusebenzisa uThixo ebane ukukhusela ekusondeza kuye ekulungiseleni lobana usube sesigidini sizizigidini ke ngoko ngenxa kaKristu. Ngike nimangaliswe ke mawubhishophu zawuyeka xa uthi umshumayeli uye elikhohliselele banyana ugqibelele na xa usisigidimi sikaKristu uhlangana nee-challenges xa usisigidimi awuphumli xa usisigidimi ngenxa kaKristu uba novelwano ngabanye abantu uyakwazi xa efika kwindlu kaLabhani njengesigidimi esilandiweyo nguThixo uthi uBhali xa ebalisa uthi awufika kwaLabhani elangazelela usumfazi sizisigidimi ke ngoko ngenxa kaKristu uthi uBhali wasikelwa icontract uYakobi ukuze amzuze umfazi uthi uBhali awusebenzi uYakobi kwaLabhani kanti uhlangene nomlibazisi ngoba xa usesigidini bakhona abalibazisi wathi wayisebenzela icontract uYakobi wamkalela uLabhani wathi umsebenzi wonke wandinika wona ndiwugqibile ufanelekile ke ngoku undike into zam wena uLabhani wathi ngokwesiko akufanelekanga njalo irinyuwishe icontract xa usesigidimile awonwabi kujongwa yonke iprogress oyenzayo ebomini but abantu abakucingela ngezono bebane bekulanda bechaza ngezono lakho bathi ngembona eshumayela nje wayekobulala umntu sizizigidini ngenxa kaKristu. uYakobi wabona kufanelekile wacinga igama uYakobi wesaba nentombi zikaLabhani uRakheli noLeya kanti intombi kaLabhani ibile imilonde ekhaya uthi uBhali wethu eshiyekile uLabhani wahlatyana nguThixo wathi abona lona usukabila kubuza nto uthi uBhali ofika uYakobi kumhlaba waseGiliyadi wazibisapitento sizizigidimi ke ngoko ngenxa kaKristu uthi uBhali wethu wathi ufika uYakobi uLabhani uYakobi wabuza into yobana kunganina le nto ungazixeleli ngoba xa sisigidimi bakhona abantu abanelumela imnandi abafika befuna ukwazi inkqubela yakho nendlela zakho nezinto oqhubeleke ngazo ebomini. Uyakobi wathemini
yabalo bushushu ebusuku yabalele abara ubujongo emehlweni abo sizigijimi ke gogo ngenxa kaKristu isigijima siphumule sasentshona xa sizigijimi funeka wazi into yobana awuzuphila i-soft life xa sizigijimi ngenxa kaKristu sulindelwa utotoswa xa sizigijimi ngenxa kaKristu yona nto kumhlaba setimnata yona nto kumhlaba setimnata unyana kamanowa njengesigijimi sikaKristu athubalisi wathi wayichaza imfihlelo yakhe wathi wayichaza imfihlelo yakhe wabandezeleka kodwa ngomzuzu wokugqibela ndimfesithi ngawuyeke mfana ndizibizika ebengazwini sisizigijimi ngenxa kaKristu isigijimi xa sisigijimi nokuyaqhuba yokhumbula into yobana usezakhunjuzwa ngento zika-2019 ngobumama wafumana ithuba ngenxa yentombi yakhe ukumkani uHerodiya ebona intokazi ifunda kakuhle wathi kweli nto ndingekasuswa kuwe ezama intobana amotiveyithe nentombazana uthi ubalisi kanti nentombi xa isiyakulila ngethemba lobana izawufumana inkuthazo uthi ubalisi ngethe ufika kulila wakhumbula lo mama ngoba xa usizigijimi ulandela izinto zayizolo ulandela izinto owawuzenza uyabona into Thixo anomama eke ndivumele ndicela into kaJohane sizizigijimi ke ngoko ngenxa kaKristu kanti lo mama ubambe itshumayelo kaJohane babonani bomba ngoba xa nibapha ishumayela ziyabazi into endizithethayo babonani bomba ubambe itshumayelo kaJohane kumithetho elishumi ethi usungakhenkezi watyeka lo mama wathi mfana entloko kaJohane sizizigijimi ngenxa kaKristu uthi ubalisi waxa uzalayo nentombazana into kaJohane kukumkani wakwathi xhungu kumkani into nayo ngenxa yesithembiso sizizigijimi ke ngoko ngenxa kaKristu ngoba unani bonga yiyo le nto ifabaposile bexakene nento abaposile behamba noYesu ngoba unani bonga bengazazi ezindlela kaYesu ngoba uYesu wayenamathuba okuthandaza njengesigijimi bathi Nkosi sasiyinto zonke salandela wena ngoba yintoni inzuzo kuthi bezama ngoba besigijimi bami endleleni noYesu sizizigijimi ke ngoko ngenxa kaKristu asikuko nobana ngoba nani bonga asikuko nobana sigqibelele akuko nobana sigqibelele ngoba uthi umbhali uba sithi asinasono siyazikhohlisa inyani singabikho kuthi ngoba xa sisigijimi ukurhalwa zizinto ezininzi xa sisigijimi nasekuhlaleni bathi abantu abawujongileyo bathi uziphakamisile kanti ubungenxa yobunosana olungaphakathi uPetrose ubawulani bomba uPetrose ngomzuzongqibela ubuza uYesu ngoba xa sisigijimi uyalahlwa wathi Nkosi ngoba ngazaphinda umzalwane wam ekhona ndimxolela wema uYesu wathi ngoba ngasiqhele okuphindaphindiweyo sizigijimi ke ngoko ngenxa kaKristu xa sisigijimi bawubhishophu kulindele uhletywa xa sisigijimi ngenxa kaKristu
ulindele ukwenyeliswa xa usuzigidile ngenxa kaKristu ulindele ubizwa ngamagama ngoba khobathuba ngoba bathu ohlala nabo esikhukhweni nasesidlweni babe nethuba lokubiza ngamagama ngenxa yokubana usuzigidile esikathini ulwele nkosweni ayikebe ngeke ngoba unaniboma kodwa umcimbi besigidile noma ngabana inkonzo kaThixo ingazinzi fokajaji ngamanye amathuba kuba besigidile sikaKristu sikalekiswa ngabantu esihlala nabo esiguga nabo esithandaza nabo senjaliswa ngabo sisigidile sikaKristu ilebhezi osesigidile sikaThixo awunafumana ngaphandle ufumana apha enkonzweni xa sesigidile sikaKristu ilebhezi namagama angafanelekanga ubizwa ngapha enkonzweni uqala bona fakajaji uqala bona abathi sinele izwi likaThixo siyobomi ngalo ngoba bona usisigidile ngenxa kaKristu isigidile oyihamba nayo uKristu ubona niboba esasihamba nayo uKristu kumhlaba waseGetsemane uthi ubalisi engenile Jesu kwisango elikasemva zathi sigidile esakhabayeleke zathi nabona ngokuthi ndimange ngoba kwizigidimi zosekapha ezikukhuselayo zikukhusele intobana bekuziphithi kwinkonzo kaThixo kwizigidimi fokajaji ezingonwabiyo apha enkonzweni xa singekho iziphithi ekugqibeleni ubona ningoma njengesigidimi yamkele into challenges uzawuhlangana nayo uKristu Nkosi yethu. Amen. Hymn 278.
Thixo wethu ndakukhomba ngomntu wam Thixo olungileyo wena kwasibalathi Thixo olungileyo iinkokheli zethu wathi nina zakunenza Thixo olungileyo abalobi babantu anike Thixo umomeleza wanike Thixo ulungu ngokuphathisa abazizilungileyo kuze kusibonakale Thixo wethu isithili sethu siqaqamba Thixo olungileyo njengesithili naba Thixo olungileyo abashumayeli bakho endaba ezilungileyo i-ambassadors Thixo olungileyo zethu lakho emhlabeni isikhithimi Thixo olungileyo zakho phezu komhlaba wanike Thixo olungileyo amandla wandise Thixo olungileyo ubulungu wanike bona kuze Thixo ulungise inhliziyo zabo zimilele ilizwi lakho yiba uThixo wethu owathina singabantwana bakho nazi izicaka zakho Thixo olungileyo zibekileyo Thixo olungileyo kwesithile ukuze zibe ngabelusi Thixo olungileyo babantwana bakho yiba nabo Thixo wethu uthi Thixo olungileyo kwizinto zonke balondoloze Thixo olungileyo bafihle Thixo wethu phansi kwephiko lakho yifake Thixo lomthandazo ungcwalise ngoba ke Thixo olungileyo zonke into esizicelayo Thixo sisicela ukuba Thixo olungileyo silungise Thixo olungileyo ucingo bethu kodwa sisicela Thixo olungileyo ngokuthemba izibhende zakho uNkulunkulu bakho okuthi